Yalnız fotoğraflar gayet inandırıcı olmuş. Şimdi tek ihtiyacımız olan şey tutarlı bir hikaye. Yalnız eski enişteyle de bayağı yakışmışız ha. Deniz, iyi dinle beni. Biz Toprak'la çok mutluyduk. Sonra sen geldin, ona göz koydun. Sen benden neden bu kadar nefret ediyorsun? Bölme lafımı. Aç kulağını, iyi dinle beni. Bu dediklerimi sakın unutma. Sen geldin, Toprak'a göz koydun. Sonra bir gece ona içirip koynuna girdin. Ben de size baskın yaptım. Bir baktım aynı yataktasınız. Amma hayal gücün varmış senin ya. Başka çarem mi var benim? Gonca bu fotoğrafları gördükten sonra ben gidip ağlaya ağlaya Gonca'ya bu hikayeyi anlatacağım. İşte sana bu yüzden bir hevessin Gonca demiştim diyeceğim. Eğer sana da sorarlarsa sen de bu hikayeyi anlatacaksın. Bu kadar. Şimdi bir tek Arda'ya haber vermek kaldı. Düşmüşüz yine telefonun içine. Öyle resimlere falan bakıyordum ya. Neleri çizebilirim diye. Hı. Ben bakarım. Otur otur. Bakır. Tamam. Ben bu evde prensesler gibi bakılacağım belli. Müsaade edersen Dışarıda konuşalım. iki cümle sarf edip gidecektim. Neymiş o iki cümle? Bir iki dakika dinleyemez misin beni? O kadar akım yok mu sende? Ya sen bütün hayatı zindan etmedin mi bize? Hala ne istiyorsun bizden? Ben sizi sevmekten, korumaktan başka ne yaptım? Söyle bakayım. Arzu canım hadi sen içeri gir. Hayır abi. Ben de buradayım. Ben de dinleyeceğim. Anneniz için endişeleniyorum. Vaziyet hiç iyi değil. Nesi var gene? Bunlarla beni kararımdan döndürebileceğini sanıyorsan... İstersen gel, kendi gözlerinden gör. Benim yüreğim dayanmıyor. Daha fazla kötü olacak diye korkuyorum. Senin içinde biraz insaf kaldıysa eğer... anneni bu halde bırakmazsın. ...iş kendi derdine gelince nasıl da kolay insaftan bahsediyorsun değil mi? Ben artık o eve gelmiyorum. Benim ailem Gonca. Bunu böyle bilin. Eğer Gonca ile evlenecek olursan... Dede. Ben buradayım. Isparta'dayım. Gonca ile evlenecek olmam annemi ihmal edeceğim anlamına gelmez. Ben her gün gelir görürüm onu. Halini hatırını sorarım. Sen hiç merak etme. Hadi canım içeri. Şimdi lütfen evimden git. Bunlar bayağı öpüşüyorlar. Ece bunlar gerçek mi? Tabii ki gerçek Arda. Sana inanmıyorum. Yani bunlar gerçekse eğer ortaya çıkartmak için neden bu kadar bekledin? Bana kalsa ben hiç çıkarmazdım. İnsanın nasıl ağrına gidiyor biliyor musun? Sevgilim beni kız kardeşimle aldattı. Söylemesi kolay mı sanıyorsun? İnsanlar hakkımda ne düşünür, nasıl dedikodu yapar biliyor musun sen?
Tamam. Kardeşimle biz birbirimizi çok sevmiyor olabiliriz. Ama ne olursa olsun o benim kız kardeşim. İnsanların onunla ilgili kötü düşünmesini istemem. Ece, kız kardeşini bulurum. Ona bunlar gerçek mi diye sorarım. Sorsana. Sen bilirsin. Arda, Toprak'la Gonca'nın evlenmesini engellemek için başka bir yol olsaydı onu yapardım. Ama yok. Maalesef yok. O zaman bu herif aynısını Gonca'ya da yapacak, eminim. Bilmiyorum. Bu evliliği engellemek için benim elimden tek gelen şey bu. Bu fotoğrafları Gonca'nın görmesi lazım. Al götür odasına koy. Olmaz. Komplo olduğunu anlar. Düşünsene odana giriyorsun, her tarafta bu fotoğraflar. Ne anlayacak? Ne yapacağız o zaman çok bilmiş be? Ne yapacağız? Fotoğrafları Gonca'nın babasına vermek daha doğru. Yani bak, Tahir amca zaten Toprak'tan nefret ediyor. Bir de bu fotoğrafları görürse değil Gonca cümle alem öğrenir rezilliklerini. Hem daha güzel bir plan olur bu. Biz de avukatız yani. Biliyoruz bu işleri.